Bapa ming tuking Dios, king siwalan a mekiramdam ka, asawang uliran alang kawanis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginung sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pansintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa na San Agustin, ibilang mu ke king anak mu, king kayapan mu ke ngan iyanat, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginung sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pansintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ginu, busyan mu wari pu ring labi ku. Ban igkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala, lain kung lisyan kung isauli ing sablang makayuli king dapat a e mayap, mangaikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning among bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus. At ing pusu kung magbitkil, pagkalaman mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itangan pu. Maligayang patulunan ding Indu, Santa Monica, asawa Patricio, at Indu nung e mananang doktor, at Ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin, ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masiganan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawaglit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ning pakakalulung Indung masipit magnasa, king pangakabus ning anak da. Daptan mu sa pu king e la mawili king kaparangalan, a kapat dang bina ring kayanakan, at ing katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ding upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua, antimo ing pamiyabe-yabe ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King pung mapilan a penandit a katahimikan, sambilan ta la ngeni ring kekatamung sariling kapagnasan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus sa panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusut mu, pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Magsadya tana pu king Ibat ketang anak ka pa, kabanalan penintun mu na, mengilagkap ing milisya, keta king kaladua makasira. Ika ing uliran da, ing anak king kayasalan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Birthday Thanksgiving da di Apung Iling Kayanan, Flovic Nielsen Giao, at Armando Cunanan. Speedy recovery, Domingo Gosun, Sofia Isabel Musni, Bel Trinidad, Aleli Orbiso at Lourdes Nucup. Wedding anniversary, Alan and Teresa Manalang. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Benjamin, Purita, Domingo Senior, Epifanio, Aurora, Apolonia, Lourdes, Restituto, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Jose, Pelino, Hilarita, Epifanio, Narcisa, Diorora. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Sablang anak ning Dios, kusug kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela mepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti ini, mingut makakera, makabalut king lampin, king syudad nang David, karin king Betlehem, sulung munta na kayu, dalawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. At Pasku ta pa rin ya. Merry Christmas, Happy New Year. Batang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, kekata la pangaminan at pagkalungkutan, pagsisian ding agawa tang kasalanan, anyaran ta pang milunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing mumunang linugud kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing katuparan ning makasulat king batas at ding propeta. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ding kautusan mu, ila ring kekeng dalan, ban makauli kami king bale mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan nang Kristong Anak mu, ing alang anggang kapanayan sinlag ya king yatu. Ipagkalub mu sa kekami ing sala ning kasalpantayanan, ban keta parati mi yang kilalanan bilang Talapagligtas mi, at apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning kayang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, Lulugud tamu uling minuna na katamung liguran ning Dios. Ing sasabing, "Kaluguran ke ing Dios," dapot kasama ne man ing keyang kapatad, iti malaram ya. Makananu neng aluguran ing Dios a e na akakit, nung ing keyang kapatad a akakit na, e ne aluguran? Iti ya ing kautusan a binie na kekatamung Kristo. Ing taung lulugud king Dios, sukat ne namang luguran ing keyang kapatad. Ing ninumang maniwala king Jesus ya ing Kristo, Anak ne ning Dios, at ing ninumang lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran ta la ring anak ning Dios, nung kaluguran ta ya ing Dios, at ing pamintuan ta la ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangabaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e no man tutung masakit tuparan ding keyang kautusan. Uling ing balang anak ning Dios, magtagumpe ya laban king yatu, at ing kekatang kasalpantayanan, ya ing makapagpatagumpe laban king yatu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan matul, alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. Karing mapaglupig at tampalasan, liligtas na la, uling ding karelang bie, maulaga la keya. Ing bie na sa ning ari kumaba, at miyabie sa keya ing gintu ning Arabia. Ala sanang tuknang ing pamanalangin para keya, at ing kanuanan ning Dios keya manatili sana. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da ing bendisyun ning Dios, anti ing gewa na king ari. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios, ba neng iligtas ing keyang balayan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik ya Galilea i Jesus, at ing upaya ning Banal Espiritu atyu keya. Mikalat ing balita tungkul keya king mabilug a lugal a ita. Tinuru ya karing karelang sinagoga, at ding sabla pupurian de. Kaybat na nita, migbalik ya Nazaret i Jesus, ing lugal a nung nu ya meragul. King aldo ning Sabat, antimo ing ugali na, minta ya king sinagoga. Tinalakad ya ban mamasa karing kasulatan. Binie re keya ing rolyo nang propeta Isaias. Biklat ne ing libru, at ikit ne king lugal a nung nu makasulat ing makatoki. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, uling pinili na ku ban ipanaral ke ing Mayap a Balita karing pakakalulu. Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, ing pamagbalik da panimanman ding bulag, at ing pangayatbus da ring mayalipit, at ipabalu ing banua ning pamagligtas ning Ginu king keyang balen. Lilu neng Jesus ing libru, binalik ne king kasaup at linukluk ya. Makalabay la keya ring sablang tau king sinagoga, ngana karela, "Metupad ya ngeni iting dake ning kasulatan, kabang pakiramdaman yeng mababasa." Ikua na la ngan kapanandaman at pigmulalan da ing sintingan ning kayang sinabi. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a morning. Good morning. Good morning po. Mayroon po tayong dalawang kasamang Amerikana, oh. Si Sister Monique, tsaka si Apong Pising, mga blondie. Alam niyo po, usong-uso ngayon yan, yung nagpapakulay ng buhok. Tayo, black. Siguro, yung pong mga ganyang mga beauty parlor, ang kanilang nais, pagandahin, papogian ang tao. No? At paano nila gagawin yan? Para hindi magmumukhang matanda yung iba, kukulayin nila ang kanilang buhok. Para pagagandahin, maglalagay ng mga dito sa mukha, manyan. O kaya paggagamitan ng mga, yung pumapangit dahil sa kulay, ano, lalagyan nila ng chuchuchu. Ano man, ano, at saka aayusin yung buhok. Yan po yung vision, mission ng mga beautician. Vision, lahat maganda, pogi. Mission, yung mga gagawin, pagagandahin buhok, ayusin ang mukha, yan. Vision, mission. Yan po yung nakita ko dito sa binasa ng Panginoon sa simula ng kanyang, though hindi na siya nagsisimula rito, no? Kasi umuwi na sa kanyang bayan, nangaral na siya nauna sa Capernaum, no? Pero ngayon umuwi sa kanilang bayan. Pero binasa niya itong passage from Isaiah na sinasabi, "Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin." At pagkatapos niya binasa, sabi niya, "Ito'y natupad habang ito'y inyong pinapakinggan." Sabi niya. Alam niyo, bago pa yung mga, meron din tayo pala tayo dito, vision. Bago pa yung mga ganyan na ginamit ng mga business establishments at mga iba't ibang organisasyon, ang pagbuo ng isang vision, mission, ito na yung Panginoon. Inilatag niya kagad kung anong gusto niyang makita, ang kanyang pinangarap na mangyayari, at kung anong gagawin niya para matupad yung pangarap na yon. Ito po yung vision, mission ng Panginoon. At kung titignan niyo po yung vision niya, parang gusto nang mangyari na ang tao'y ganap, nabubuhay, na maliwanag, na maligaya, at payapa. Ayan. Paano niya gagawin yan? Ayan. Ang ibabalita niya, ang mabuting balita na sa mga mahihirap, no? Kasi po, yung mga mahirap nangangailangan ng isang balitang magpapalakas ng kanilang kalooban, no? Halimbawa, ngayon po, ano bang mabuting balita sa mga mahirap ngayon? Ayuda. Meron kayong ayuda. Maglulundagan yan. Ano, pero siyempre, ang Panginoon hindi dun sa mga material, kundi yung sa spiritual matters na magpapalutang sa kanilang pag-asa, na magbibigay sa kanilang lakas ng loob para hindi patalo sa kahinaan ng loob, dulot ng kahirapan, no? Tapos sabi niya, pamagbalik da panimanman ding bulag, no? Siyempre, hindi lang yung physical blindness, ang mas grabe ay yung mga spiritual blindness, moral blindness, no? Yung di natin nakikita yung tama, no? O kaya, nakikita natin ang baluktot na ginagawa natin, siya ang tama. Yan, mga kabulagan, no? At yan ang nais ng Panginoon na sana'y matanggal niya sa tao, yung spiritual and moral blindness. At ing pangayatbus da ring mayalipit, at ipabalu ing banua ning pamagligtas ning Ginu. Ano, yung lahat ng nagigipit, eh, yan, eh, kanyang ililigtas, kanyang palalayain, no? At ulit, hindi ito yung mga nakakulong sa piitan, no? Kundi sa sarili nating buhay, kung saan tayo nakakulong. Pwede tayong nakakulong sa ating sariling takot. Nakakulong tayo sa sariling kalokohan. Nakakulong tayo sa sarili nating masamang pamumuhay. No, ito po yung ano ng Panginoon para tayo maging malaya. At sa ganon, pag ganyan, pag wala yung mga bagay-bagay na yan sa atin na umaalipin, kumukulong, sumisira sa ating pananaw, eh, mabubuhay tayong malaya at maligaya. Kaya napakaganda po nitong vision, mission ng Panginoon. At tayo rin, parang sinasabi sa ating Panginoon, dapat magkaroon tayo ng sarili nating mga pangarap at sarili nating mga, kung paano nating aabutin yung mga pangarap, hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa mundo, para sa bayan. Hindi yung pansariling gusto kong maging engineer. Yung ganun lang, para makakabili ako ng magandang bahay. Kundi ang mga pangarap natin, sana ito'y para sa kapakanan ng sanlibutan, para sa kapakanan ng bansa, no? Hindi pansarili lamang, no? Yung magkaroon tayo ng sense of mission. Alam niyo po, si Kombong, naging kampanero natin, hindi ko na po nadatnan na kampanero. Pero kasama po namin siya laging kumakain, nagla-lunch. Alam niyo po yung lagi niyang ginagawa, everyday na kanya siya nabubuhay. Inako niya ang tungkulin na magpatay-sindi dun sa ilaw, dun sa tore, dun sa kampanero. Basta 5 o'clock, bago siya uwi, titiyakin niyang nakasindi yan. Na, kapag maaga po siyang aalis, magpapaalam pa siya, "Among, mako ku pung 3:30, sindian ku ne pu ing kampanero." Parang ang laki-laki ng kasalanan niya pag hindi nakasindi. Eh, sabi ko, "Ano yung problema yan? Nandiyan naman si Myong." Pero ito pong matanda, kahit na matanda na, meron pa rin siyang sense of mission. Para sa kanya, ito yung kanya. No? At Ano man mangyayari, gagawin at gagawin niya everyday na siya'y buhay pa rin. Kaya sa palagay ko po, pag kinuha ni Lord si Apong Bong, baka makikita mo pa rin kaluluwa na diyan. Minsan po, dun naman sa Santo Niño, meron ding matanda. Sa pagkagising sa umaga, makikita mo na yan. Winawalisan yung patio. Yung patio ng Santo Niño, kaya malinis yung patio ng Santo Niño. Matanda na siya. At nung nandun po ako, eh, namatay. Namatay din yung... Pero parang yung sense of mission niya, ay yung siguro gusto niyang makikitang malinis ang patio ng simbahan. At para sa kanya, ang vision niya, ito, yung makikita. At ang gagawin niya, wawalisin niya araw-araw. Sense of mission. Yan po tayo. Yan ang paalala ng Panginoon sa atin. Sa buhay natin, huwag nating hayaan na parang matulog, kumain lang tayo. Kundi magkaroon tayo ng sense of purpose, sense of mission. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na binigyan niya ng halimbawa na magkaroon ng sariling pakay, sariling misyon sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud." Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para king kekang banal a balayan, gawan mu ke ngan sanang metung mu kaisipan at metung mu pusu a makapadurut kang Papa Francisco at karing kekang obispo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para karing sabla ming pamuntuk sibiku, palablaban mu sa pusu king lugud karing anggang kalupa rang tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para king kekaming lipunan, tipunan mu ke ngan sana king metung a bayung komunidad ning lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para kekaming makatipun ngeni keti, ituru mu kekami king ing bie alang lugud, alang kabaldugan nanuman. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Ngeni pu, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginu, dimdam mu ring kekaming kayaduanan. Kapamilatan ning kekang grasya a alang aliwa, nune ing ganap a lugud, pisanmetungan mu ring sabla mung anak king metung mung pamilya, a nung nu ing lugud ing pekamatas a tuntunan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. Potang mirinla ing tiubna ning angin, potang saslag no ring pusu ning tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balu atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau. Kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, kaniting makapagmulalang pamiribayan regalu, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daralan mi la reting daun, at kalibe da reti, babie mu naman kekami ing kekang sarili. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti kang Kristong sulu ning meto yatu, pepakilala me kekami ing alang anggang munikala mu para king kaligtasan mi, balang miyatdanan king sala na ring sablang bansa. Ngening ing ligaya na sinlag ya kekami, binai ning meto ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kabe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit ming kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo mete ya, i Cristo mebie ya, i Cristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Cristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pu mikakapatad, siyatan ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Kareng pung kayabe ming sisimba king live streaming, siglaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud at pakalulu, ipagkalub mu king ding bie mi, manalumpakan lang parati king upaya niting banal a misteryo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Aldo-aldo kang Maria. ngeni, ausan mi ing Birhen Indu, malugud keng tutu. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw po. Maraming salamat sa lahat. Thank you.